Iechyd da. Helo, Ifan Dafydd dwi, a dwi yma i wneud y sialens 10 munud i ochr un. Fel man cychwyn, dwi wedi cael cyfres o samples i weithio hefo, os dwi eisio. A wedyn mae yna ddwsina y fama o clipiau recordia wedi cael ei siarad mewn ieithoedd gwahanol. Wedyn mae yna un Gymraeg, allan ei ddefnyddio hwnna, ond nathon nhw'n ein i gyd ar ryw recod aur i yrru'r gofod 40 mlynedd yn ôl. So dwi wedi downloadio un neu ddau yn nhw, yr un Lladin a Cymraeg. So gawn ni weld os fydda i efo awydd defnyddio nhw. So, na ni, iddi ta... Reit, na i jyst gwrando ar y sample Cymraeg oedd gynnu gynta. Iechyd da I chwi yn awr ac yn oesoedd. So, na gymryd yr iechyd da hwnna. Gynnu fi hwnna fama ar... Iechyd da I... Ryw sampler track. So, na i drio sticio hwnna fewn yn ar rywsyd os fedrai. Wedyn, bod o'n iechyd da, ni'n meddwl, gynnu syna o fi efo ryw botol o sidar. So, just checio beth sydd gynnu. So, na i just adeiladu rhywbeth fyny hwnna. So, just cael y tempo fyny twitch bach. So... Dyna gael sŵn kick drum go iawn, jyst I beefio fo fyny chdi bach. Ni'n neith hwnna rwan. O'n I adeiladu ryw symudiad o ryw gordia bach. Jyst ni gael rhywbeth I weithio ar ben o fo. Na ni, so gynnu. Neith hynna, dwi'n meddwl. Iechyd da. So... Iechyd da I... Mae'n dwblu fo fyny. Mae'n adio ryw un symudiad bach o gods eraill, jyst I ni gael bach mwy diddorol. 7 munud, just checio fo hwn. Iechyd da I... Iechyd da I... Symud hwnna i'r ail hanner. Iechyd da. Just na I ffindio. Lle da I da? Reit, sgynnu. So, dwi wedi wastio munud da fyna, briliant. Hwnna di rhan by. Sgynnu beth bennill a Kitscan yn anghynion anyway, so na fo, gwneud rhyw ddau beth gwahanol yn ymlaen. Ideal, hanner ffordd, just iawn, nes ti cael bass bach yna fo. Rwy'n Reit, allan gael
trio fe. Iechyd da. Iechyd da. Whoops. Wow, oce. Si'n hoffi bod ni'n symud mor fuan fan'na. Oce, na drio eto, na i jyst mynd iddi efo'r grŵf. A wedyn na i drio cofio'r chords nes i gyna. Iechyd da. Ac eto. Iechyd da. Iechyd da. Na fo. O'n i wedi anghofio'r chords, so i stipio hwnna. Yn fan'na, 4 munud. Sticio bach mwy o iechyd da, ti'n meddwl. Allan ni symud o hwyrach mlaen. Jyst i fynd hefo'r keyboards, dwi'n gwybod bod o'n dod i fewn bach yn hwyr hwnna. Na neud y fath hwnna. Gan i weld. Iechyd da. Iechyd da. Iechyd da. Gan i weld sut mae'n swnio. Iechyd da. Neith hwnna dim ond? Iechyd da. Tri munud waith i reid bach o gitar yn o ddim. Iechyd da. Gyda fi space wah yn yma, dwi'n siŵr os ni space wah weithio mae gallu rhai o'r presets mae gallu swnio bach yn mental weithio, bach yn nuts weithio. Sgrico. Dwi'n eisiau gormod yna. Dwi'n really hapus efo'r sŵn yna, really. Bach gormod o delay a falle na jyst ffeindio rhyw preset arall. Sŵn glân. Bach o filter 70s wa, mae'r record air yn dod o'r 70au, so mi adio bach o pitch shifter i hwnna i ni gael rhyw octave uwch yno hefyd. Oce. Fel sy'n hwnna'n swnio. Nes i fynd amdano i dwi'n meddwl, os di wrong, na i gael ella un chance bach arall. Gan i weld. Iechyd da. Iechyd da. Oce. Dwi'n methu clywed y pitch shifter ar y funud achos... a rhyw reswm. Na, mae gen am amser i glir o fo. Iechyd da. Iechyd da. Iechyd da.
rhywbeth hanner fyna. Na i just gadael hwnna yn y diwedd, dwi'n meddwl. O'n i licio, fy'n i wedi gwneud yn yr 8 bar ola, so na i just dwblu hwnna fyny. Efo beth sy'n dod cyn efo. 14 i dded, na fo, basically da. Na fo, neith y tro am wan. Mae'n siŵr neith i gymryd ryw... ryw 10 munud arall i fi orffan yn iawn. Iechyd da. Iechyd da. Iechyd da. Iechyd da. Hynny? Iawn oedd?